Malawi Today. Zikomo pano muvi wa chilungamo tikutelo lero kulawirira mama pano ndi Namadingo ameneyu akutiphunzitsa chikondi, akuti munthu yemwe umadya naye limodzi ndi amene amakupereka. Komanso anthu timayenera kuphunzira kukhala anthu achikondi, kukondana wina ndi mnzake ndi zomwe zimafunikira. Ndine Comrade Matemba kuchokera kuno ku muvi wa chilungamo. Tangoti tibwere mama pano ndikuzayamikira Namadingo. Namadingo ameneyu ndi amene wadya moto lero pa dziko lonse la Malawi, kuwunikira chilungamo ku mtundu wonse wa Malawi. Ife munthu akachita bwino ndithudi timakhala tili pomwepo ndikumuyang'anisisa, ndikumuzukuta, ndikumuyika poyera, chifukwa ife amuvi wa chilungamo sitiyenda mbali koma timayenda straight. Paja ndife aja amuvi wa chilungamo. Mwadzuka bwanji kuchokera ku Pretoria komanso ku Durban, nanga mulilongwe antijeni muli bwanji mmenemo, chipani chikuyenda bwanji? Ndipo nanga ku Mangochi uko kumeneko Muhammad Zubey, inu timakunyadirani inu, nanga tikuli anthu anzeru inunso muli nawo gulu lake lomwelo. Fa munthu yemwe amatha kuyamikira o anthu amene amayankhula chilungamo, inu ziwaninso kuti inunso muli gulu lomwelo la anthu anzeru. Ifenso ndife anzeru yeyetuye, timayamikira anzathu amene timaona kuti ndi anzeru. Tiyamikire kwa Namadingo. Namadingo si munthu wamba, lero lino ayenera kulandira ulemu wake pamene wazukuta, pamene amayankhula ndi atolangani chimodzi, loud and very clear, sachita njengwanjengwa, sayang'ana uku, koma iye kunena chilungamo. Choyambirira Namadingo anamuuza president kunena kuti inu a president, ifeyo ngati mwatiyitana ngati achinyamata, dziwani kuti ife achinyamata tili ndi makonseni ochuluka kwambiri amene tikhoza kulongosola ndipo ndikukumvetsesani inuyo, koma ife sitikuti tingachite njengwa kapena kuopa ayi, koma dziwani kuti funso lomwe tingakufunseni pano, dziwani kuti musatiyankheyi, musatiyankheyi, koma muzingotilozera. Ndi zinali zomvetsa chisoni lero lino president athu atapita kukacheza ndi za nkhani za SONA ndi anyamata aku university, amene wa anyamata osiyanasiyana amene ali aku Mzuzu kumpotoko, zinadziwika kuti tsopano a president aja ana atauza kuti musayankhe nkhani imeneyi olo olo, koma muzingotilozera. Lero lino amafuna kuyankha kumene kuja ndipo ayankha, ndiye komwe kuli kusowetsa chilungamo. Ndi anyamata aku Mzuzu, ngati muli anthu ozindikira, dziwani kuti akunamizani a president pokuwuzani kuti zitukuko zakuti tikhazikisa, tayika ndalama mwakuti tikhazikisa, pomwe Namadingo samafuna zimenezo. Namadingo amafuna kuti a president aloze zitukuko zomwe apanga, kuti tapanga chakuti, tapanga chakuti, osati tiza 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 tizapanga ayi. Nde ife ndife aja amuvi wachilungamo. Namadingo wazunguza mutu a president, moti lero lino a president sakupuma naye bwino mnyamata ameneyu. Tinanenapo tu ife kunena kuti mdziko muno muzuke a chinyamata. Nde tiyamikirenso a Zodiac amene anamuyitana kukapanga naye interview tu mufunsa mafunso. Ndithudi funso lomwe limakakamizidwa kuti Namadingo ayange ndi funso lokhalo longoti kodi inuyo anamadingo, pamene mmene mukuzioneramu anthu makandidate onse amene ayi akuyimirawa, kodi mukusankha ndani? Ndipo Namadingonso wayankha ngati mommuja mmene anayankhira ku Blantyre pamene amafunsidwa ndi a president, wayankhanso chimodzimodzi kuti sindikufuna kupanga endorse, sindikufuna kupanga kuti pachitidwe kutchulidwa munthuyo, koma mtolangani ameneyu anafunsabe kunena kuti no, ife tikufuna kuti chabwino mungopanga clarification kapena kuti mungolongosola kunena kuti anthu athe kudziwa kuti mukutanthauza chani, anthu angodziwa mutu woka kapena mungolambalala simunachole nkhwani. Komatu ndithudi na munthu wanzeru waziwiratu. Ndi Namadingo wayankha momveka bwino, loud and very clear, kwa munthu wanzeru waziwiratu, akunena kuti kodi ineyo mutandiuza kuti ndisankhe mtsogoleri mdziko munomo, kodi mukundiuza kuti ineyo ndingasankhe atsogoleri amene ndikuwaona kale kuti amene anali ndi mkatangale, amene anasowesa ndalama za boma munomo? Ine ndingasankhe zimenezo? Ine ayi. Kodi mmene mukundionera ine, kodi ndingasankhe mtsogoleri yemwe wakhalapo pamene pampandopo ndikupezeka kuti ali ndi mbiri yakatangale? Kodi mukundiuza kuti ineyo ndingasankhe amenewo? Ine ayi. Ndiye mukaona ma MP amene alipo ku Malawi, amene alipo ambirimbiri ku Malawi, Zimenezo zapherezera mbongo zomwe ifeyo amuvu wa chilungamo timanena kunena kuti zikanakhala zotheka kumalawiko kuti tiziyang'ana anthu amene amapanga ma recycle politician amene ali ndi makhalidwe oyipa, bwezi lero sitikuwabwezeresa m'mipando foti ali ndi mbiri yoyipa. Ndi Namadingo wabaya, wabaya ngati mmene umabayira muvi wa chilungamo. Ndi anawuziratu kunena kuti ifetu, ineyo mwangati Namadingo, munthu yemwe ndikhoza kumpasa upresident kapena amene ndikhoza kumpanga endorse ndi yekhayo amene ndizipeza kuti munthuyo alibe vuto lina lililonse, komanso anayendetsa ma institution ena ake, ma institution mo ndikupezeka kuti mulibemo katangale wina aliyense, ndiye ineyo voti yanga ndikhoza kutenga ndi kukampasa ameneyo. Nanga Amalawi inuyo mungampase voti ndani? Namadingo to akutero kuti sangalole kubwezeretsa anthu amene anakhala pa mpandopo ndikupezeka kuti analephera. Komanso akuti tiziyang'ana background ya munthu, kuti background yake ikamangopezeka kuti ndi chichongi chongi chongi, kumufunsa zakuti zakuti anachita, anachita bwanji? Excellent. Anachita chakuti chakuti, anachita, anakhalapo MP, panapezeka ma mistake? Ayi. Anakhalapo minister, anapezeka mistake? Ayi. Ndi munthu ameneyo ndi amene timayenera kumpasa udindo, koma sitingabwezerese zokhazokhazo. Koma pamene tikhoza kupanga khoti ndikunena kuti chiyambi cha democracy yathu kunali kuyamba zinthu kuchosa ulamuliro wa nkhanza ndi kubwera ulamuliro wa democracy. Zokhazo ifeyo ndi zomwe tikhoza kupanga proud kuti pakali panopa tili ndi ufulu uja woyankhula zakukhosi, ufulu uja wokhala mwa ufulu, osati munthu kumanga nyumba ndiye kuti kuzibwera anthu ena kuzakufufuza kuti nyumba iyi munayipeza bwanji, kumanga, kugula galimoto, munthu kubwera uzakufunsa kuti kodi mufuna kufanana ndi anthu akusanjika. Zimenezo zinatha, zinatha nda achina Bakili Muluzi atabwera ndikulamulira ulamuliro wawo ndikubweretsa maufulu osiyanasiyana ozoyankhula zakukhosi. Kodi tizitukuko zosiyanasiyana zomwe analonjeza Abakili Muluzi zonsezo zinakwaniritsidwa, ndipo anthu anaona ndi maso kuti kunalibe mijigo inabwera, kunalibe misewu ya masafu inabwera, kunali masukulu aulere anabwera, kuna analonjeza ma starter pack aulere zinachitika, ndipo Malawi azikhala ndi ndalama mtumba zimachitika. Ndi zinthu ngati zimenezo ndi zomwe tikhoza kupanga salute kwa Honorable Bakili Muluzi. Ndi ife ndi zomwe tikhoza kuyamikira pokapo ngati Mr Namadingo anena kuti chiyambireni sitinapeze mtsogoleri wabwino, komano ife tiyenera kuyamikira former president amenenso pamene anali kuchoka sanayang'ane nkhope ya munthu, sanayang'ane kuti awa tinayenda nawo limodzi, koma anayang'ana munthu yemwe ali ndi masomphenya. Komanso ife tikamaunguza timanena kuti munthu yemwe amadzitchalenja kunena kuti dziko la Malawi ndilolemera osati losauka, munthu ameneyu ndi amene ali wolongosoka amene tikhoza kumpasa voti ku Malawi kuja. Ndipo zinachitika kuti Bakili Muluzi anatiunikira ku munthu wabwino, koma munthuyo anali ndi malingaliro mu mtima wofuna kuwukira, wofuna kulanda boma mwaupandu. Ndiye zija zomwe anatibweretsera Honorable Atupele Muluzi kunena kuti munthu ukakhala ndi mkwiyo ulamuliro wako sukhala wabwino, koma munthu uzikhala wodekha. Ndiye pa Malawi papezeka mtsogoleri yemwe achina Namadingo amuunikira mofasa kuti munthu yemwe alibe katangale, munthu yemwe mbiri yake ndi yawo bwino mu background yake. Lerotu palibe munthu yemwe angabwere pa forum kaya kwina kulikonse ndi kunyozesa Atupele. Atupele Muluzi sayambana ndi munthu, sapanga ndale za uchikape, ngakhale anthu ena amanena kuti azipanga nawo ndale za uchikape. Kodi ndale za uchikape ndi ziti? Ndale za uchikape ndikubwera pa forum, kubwera pa msonkhano ndikumangonyoza azinzako popanda mfundo zonena kuti iweyo ukalowa mbomamo ukachitira chani anthu. Ndiye Honorable Atupele Muluzi akafika pa msonkhano amangoyamba kulongosola zinthu zomwe atapangire anthu kapena kunena kuti kodi dziko liadzalisintha bwanji, ndikulongosola zimenezo, ndikunena kuti zimenezo ndi zomwe ine ndikhoza kuchita. Komanso sikuti ndikhoza kungosiyira pomwepo, ndili ndi ma connection, anthu amene ali amayiko akunja amene azinzanga amene ndimagwira nawo ntchito zosiyanasiyana za ma business, ndi anthu amene ndikhoza kuwabweretsa munomo ndikukhala ma investor. Ndi zinthu zomveka bwino. Koma lero lino tikaona andale aku Malawi ndi aja andale amene amabwera pa forum ndikumatukwanizana, ndikumanyozana, ndikumati agulugunyinda, e agulugunyinda, abwampini, abwantasa, zinthu ngati zimenezo. Palibe Amalawi sitingapindule. Ndiye lero tiphunzire kuti achinyamata abwera ulendo uno ndi achinyamata anzeru. Ndikupemphanso kuti Mr Chakwera, mundiyitanenso ine Comrade Matemba, ndizakufunseni mafunso awiri atatu. Inenso ndili okonzeka kukufunsani. mafunso. Ayaya, dziko la Malawi ndilomvetsa chisoni, koma ifeyo chomwe tingaunguze ndichokuti Amalawi siyani jealousy, Amalawi siyani kaduka. Kaduka ndi zinthu zoyipa kwambiri mdziko lathu la Malawi, ndi zomwe tikubwerera nazo mbuyo chifukwa cha nsanje. Nsanje, kaduka ndi zinthu zoyipa kwambiri. Jealousy ndi chimo kwambiri pamaso pa Mulungu. Nchifukwa yake dziko lathu silikupanga transform, chifukwa timamuchitira jealousy munthu yemwe tilibe naye mangawo ena aliwonse. Koma ife tikamakuphunzitsani, timakuphunzitsani momveka bwino kunena kuti anthu amene Atupele Muluzi amene ali ndi masomphenya, wina aliyense amene wadziwa mdziko lathu la Malawi, mukampasa voti ameneyu, sikuti inuyo muluze china chilichonse, koma inuyo mupeza ubwino wakuti munthu ameneyu ndi amene ali serious, munthu yemwe alibe katangale wina aliyense, ndi amene ali serious pa dziko lathu la Malawi. Ndiye ife tikufuna anthu amene ali ndi serious, amene akhoza kuyendesa dziko. Ndiye tione kuti Namadingo anapanga quote mawu ena ake kunena kuti no, zinthu zomwe zimachitika kawiri kawiri nzakuti ma popularity amene amapezeka ndi aja amene amangoti tivotera wathuyu, tivotera wathuyu, wamtundu wathuyu. Zimenezo ndi zomwe zikuononga dziko lathu la Malawi, chifukwa chimenecho si chilungamo, chifukwa timadziwa zakuti umu mulibe usogoleri, awa sangakwanise kupanga usogoleri, koma timapezeka kuti ifeyo tikugawa mavoti athu, munthu yemwe ali ndi masomphenya timamusiya padera. Koma chomwe chimachitikatu, ndiziwani kuti chomwe chimachitika nchakuti munthu uja amatiyankhula mawu opweteka. Leroto anthu inuyo, Atupele Muluzi ali muma debate kuja, mmaseka, mmamuseka. Achina Chilima akuyankhula motumwa, malemu Chilima, mzimu wawo use mumtendere, sikuti kwanyoza yayi, koma akuyankhula motumbwa pa msonkhano, kumanena kuti ayi, inu amuluzi mukungoyankhula zimenezi, simunakhale pa mtsogoleri. Anthu kumaseka kumene kujako. Lero simukuzimvera chisoni kuti zija zomwe amanena onabwa Atupele Muluzi kwauza anthu amene ajawo, lero simukuzikhulupirira? Leronso mungasoweso uthenga wina wofunanso Atupele Muluzi abwera zakuuzeni. Ningakhale atulangani a dziko lathu la Malawi ndi aja amene ali womvetsa chisoni, sangamapitenso kwaonabwa Atupele Muluzi kumanena kuti kodi tabwerezani mawu aja amene munanena aja kuti Achakwera sangakwanise kuyendetsa dziko, Achakwera sanakhalepo maunduna osiyanasiyana, alibe experience, tabwerezaninso zimenezija. Zimenezo ndizomubwezeretsa munthu kuti aziyankhula. Kodi atulangani inu, mungati munalandira ndalama bwanji mumasowetsa chilungamo mdziko lathu la Malawi? Nanunso atulangani muli ngati ma activists. Kodi ma activists nenanu amene muli oyimira dziko lonse, kodi nchifukwa chani simukukwezesa dzina la Atupele Muluzi, cholinga chokuti dzina limeneli likwezesedwe, lifike pena paliponse? Ndi mukuasiyira a Richard Mphepo amene ali pakalikiliki kukwezesa dzina la Atupele Muluzi. A Richard Mphepo wokha ndi amene akumveka dziko lonseli la Malawi kumnena, kumayika dzina la Atupele Muluzi pamwamba. Anthu ena anu simukuchita manyazi ayi, amene muli omenyera ufulu? Inuyo mungasiyira amuvi wa chilungamo kuti azikwezesa dzina la Atupele Muluzi, munthu yekhayo ndi amene ali mwammaso mphenya, chifukwa Amalawi akufunika civic education, Amalawi akufunika upangiri, Amalawi akufunika kuwauza zochita. Fa Amalawi ndi aja amene amangolandira zinthu zaulere, ndikumaona kuti munthu akangowapasa zaulere ndiye usogoleri umenewo. Ayiwala kuti anthu amene amakonda kupereka zinthu za ma handout, zinthu zaulere, ndi aja amene akafuwefuwe, amene amabe, amakonda kuba zindalama zankhani mboma. Anthu amenewa amapezeka ku chipani cha DPP, anthu amenewa amapezeka ku chipani cha MCP. Ndi anthu amenewa asowesa zindalama za nkhaninkhani, ndi amapita kumakanyengerera Amalawi, kumapasa zinthu zaulere, kuagulira salu, kuagulira ma T-shirt, kuagulira ma caps, kuagulira zakudya, kuagulira chimanga, kumanena kuti zimenezo ndiye ndi usogoleri. Ndiye ife tikukupemphani ma activists, pangani civic education yophunzitsa dziko lathu la Malawi, kunena kuti inuyo muunikire, musanene kuti muvotere zakuti zakuti, koma mwaunikire kuti mukudziwa zakuti Atupele Muluzi, mwa Atupele Muluzi muli usogoleri. Amalawi takasangani mwa nzeru, muziyankhula choncho kuti Amalawi athe kukumvesesani mmene timayankhulira ife amuvi wa chilungamo, kunena kuti ifetu tikuyenda ndi agenda for change ya Atupele Muluzi, yomwe imaphunzitsa loud and very clear kunena kuti ulamuliro womwe ukufunika ubwere pakali panopa ndi uja wa mindset change. Amalawi asinthe kaganizidwe. Kodi kasindidwe kakaganizidwe kamene kaka asintha bwanji? Asinthe ndi uthenga wokuti ifeyo amene timatchedwa kuti ma comrade tafikira Amalawi ndi kuwauza chilungamo, kunena kuti dzikoli lakhala likuponderezedwa kwa nthawi yayitali. Anthu amakukokerani ku zinthu kosakhala kondiko. Lero lino Amalawi mukhale ndi chisankho chanu, chifukwa mtsogoleri yemwe ali ndi masomphenya lero lino wauzidwa ndi anthu osiyanasiyana, ma institution osiyanasiyana, ma pressure group osiyanasiyana, amuuza onabwa Atupele Muluzi kuti muyende panokha. Ndipo Amalawi amene amakuona ubwino mwa inuyo, ndithudi Amalawi amenewo akupasani support. Ndipo anyamata, achinyamata amene amaliza masukulu awo, amene ali wozindikira kuchokera kumpoto, pakati, kumwera, onsewo amene ali wozindikira, ndithudi akupasani support. Komano kuti unfortunately kuti dziko lathu la Malawi limatenga zinthu zaboza, mmakonda kusapota anthu amene amabwera ndi maboza. Koma tiyamikire kuti achinyamata ambiri panopa mwadzuka, ndipo muphunzitsane achinyamata okhaokha, awuzeni achinyamata ena ndi ena amene maphunziro awo ali ochepa, mwauze kuti pamene mukupita kukapanga chisankho, kasankheni achinyamata anzanu kuti akutukuleni ndipo abweretse kaganizidwe kanu katsopano. Mukasatira izizi zasuna za Achakwera zomwe akupusisanizo, angokuwuzani kunena kuti tayika ndalama mwakuti, tipanga chitukuko mwatere, tayika ndalama mwakuti, ndi zomwe zija zomwe amakunamizani mbuyo zija, sana siyeyi, ndi zimene zozo. Lero lino amakunamizani, nthawi imeneyi amakunamizani fetereza muzagula mochipa, lero ali mboma momwe akulephera kusisa fetereza. Mucheni zinthu zizasika mitengo, ife nthawi ya ucheniyo zinthu zimadula, zinthu zikungokwererabe mitengo. Ndi zinthu ngati zimenezo. Anthu amene wawa ndi aja amene akuhonga anthu amene amachita mademo ndi kumahonga kuti mademo asamachitika. Ndiye kulibe china chilichonse omenyera ufulu akhoza kukumenyerani. Ndiye muyiwale, choyenera kuchita ndi kusunga chovotera chanu, ndi kuzadzuka mmamawa ndi kupita kukangovotera Honorable Atupele Muluzi. Kodi Atupele Muluzi mukuziwa, Amalawi nonse muziwe ichi, kuti ndi vice president wa amu Africa, anthu onse ama business, vice president wake ndi Atupele Muluzi. Ziwani kuti Atupele Muluzi amayendera convoy yomwe inuyo mmayionayo ngati kuti ndi olemekezeka, ali ndi ma bodyguard osiyanasiyana mayiko akunja. Titati tikugugulireni, tikuoneseni ma social media, inuyo mukhoza kumaonanso kuti kodi Atupele ndi president kapena ndi chani? Ulemererotu akuupeza ku dziko la Chinache. Ndezijazi zomwe amanena Yesu Khristu kunena kuti munthu ulemerero sulandira kwanu koma umakalandira kwa Chinache. Dziwaninso kuti ife achinyamata tikuchita zinthu zakupsa mayiko akunja kunoko, tikuwapangira ntchito yapamwamba, tikuwagwirira ntchito yapamwamba mayiko a China ake, kumanena kuti dziko lathulo likusoweka utsogoleri, likusoweka achinyamata, simukuwapasa mpata. Lero lino amene akuwononga dzikolo ndi azimayi aja amene amakonda kumanena kuti boma ndi lomweri, boma ndi lomweri, kwasocheresa ngakhale ana awo ndikumawuza kuti kavotereni izi, boma ndi lomweri. Zimenezo ndi zomwe kuli kuwalakwitsa achinyamata amene mukuwanyamizawo. Ziwani kuti amene ndi amene mumanena aja kuti ndi atsogoleri amawa. Kodi atsogoleri amawa adzafika liti? Ife ndife aja amuvi wa chilungamo, timangobwera ndi kuphunzitsa chilungamo, cholinga chakuti chilungamo chikamfikire munthu wina aliyense pa dziko la Malawi. Koma tikupempha kuti a Richard Mphepo, mmene munayambira nkhani yanu munayiyamba bwino, koma mukapotosana ndi a Ben Longwe, mukafuna kupotosa chilungamo, ziwani kuti amuvi wa chilungamo akuyang'ana pa inuyo ndi maso mwachidwi kwambiri kuti musapotose chilungamo. Inuyo a Richard Mphepo munayiyamba bwino nkhani. Ngati a Ben Longwe anabwera, ndiye kuti muyendere nawo limodzi. Awuzeninso kuti a Ben Longwe, tisapotose chilungamo, chilungamo chikhale chilungamo. Ndithudi sitingapange open term ya munthu yemwe ali wachikulire, timupasenso mpata wokuti alowe. Ndiye kuti ife Amalawi ndife aja osaganiza bwino, ndife aja osochera. Ku chomwe chimachiyenera kuchitika ku DPP ndi pressure group ya DPP iwone munthu yemwe akusokoneza kumeneko, nangati ali Chisale kaya ndani, amache anene kuti apange step down, chifukwa ndi munthu yemwe akusokoneza anthu pakuyuza mphamvu molakwika. Zinthu zimenezo zimayenera kuchitika. Ndipo manyaka amene akuchitika ku DPP, ku UDF sangachitike, chifukwa ife achinyamata amene tili, amene timayikonda UDF, ndiye kuti nthawi imweyo ndi pressure group ndikusisa kunena kuti udindo wakuti wakuti sitikuufuna kuti ukhalepo, chifukwa chakuti ukutionongera mbiri yathu ya democracy. Ndiye zinthu ngati zimenezo ndi zomwe zimafunika kuchitika ku DPP. Komanso ku DPP kumafunika kupempha anthu amene ali achikulire chikulire, kapena unena kuti mafumu, kapena unena kuti mapasta, mmene anapitira muja ku Page House, ndikunali kumupempha kuti bwana, iniyo mukamayenera kupanga step down kuti mupume, kuti anthu awawa asakugwiriseni ntchito, chifukwa akakugwirisani ntchito izachuta BP, muzangogwa pa msonkhano, chifukwa anyamata amenewa azifuna muzituluka, azifuna muzipita pa ground, pomwe ineyo ndi welfare yanu ndi umoyo wanu ndi ndale ndi zinthu zoopsa. Ndale zimafunika pressure. Ndiye ngati pali pressure ndi BP ndi uchikulire, zinthu zimene zimakhala zosiyana. Ndiye munthu azangofa ndi pressure. Ndiye pressure imene si yabwino kwa munthu wachikulire, komwe kunali kumupasa malangizo Peter Mutharika kuti akhale pansi. Ayimike anthu ena kuti asogolere. Nangati kulibe oti osogolera, akapange endorse munthu wina aliyense kuti ayende naye. Ndi chilungamo chake ndi chimenecho. Koma mukangomusirira kuti muzimuyendesa munthu, mukumuonongera health yake, osati mukupanga interest ya dziko. Komanso ma actives, mukamauza Amalawi kunena kuti dzikoli ngati likufunika kuti tiliwombole pa dzikoli, ndekuti amene akufunika kuti timusogoze ndi Peter Mutharika, tikangowombola dzikolo, pomwe Peter Mutharika alibe interest ina iliyonse, mukungompanga force munthuyo. Ndi amene amayenera kuwunikiridwa kuti akhale pansi. Dziwani kuti kagulu komwe kanachoka ku DPP kaja ndi kamene kamamuuza APM kunena kuti, "APM, inuyo pumani, mwasiyira anthu ena amene ali ndi kuthekera, pangani endorse munthu wina aliyense." Anthu amene aja anadana nawo, anathamangisa, anachokako. Lero lino onani division yomwe yachitika ku DPP. Ndi division yotani? Anankhumwa ayambisa chipani chawo, Akabambe athawa anthu ukalowera kwina wake. Pamene amachoka kumeneko, anachoka ngati mwana wa nkhosa, anachoka ngati monyengerera kunena kuti ndikapita kumeneko nkakachitenga chipanicho, chikabwerera konkuno. Koma kunali bodza limene cha kunali kuthawa kumene kuchako, kuthawa kutentha ku DPP ko. Ndiye mwagawikana kangati kumene koko? Ndiye nanga Manganya amene wagawanso UTM, Anankhumwa wagawa DPP, Akabambe wagawa DPP, Mai Joyce Banda ndi anayigawa kale, nanga akakhala Chilima anayigawa kale, malemu anagawa kale DPP yo. Lero ndiye kuzikabwera munthu wina ake kumanena kuti, "Ah, basi, pakali panopa kwabwera Afrobarometer yotere yotere." Ndiye kuti mukuanamiza Amalawi kapena mukuanamiza ndani? Amalawi ake ati? Achinyamata ake ati? Achina Namadingo amene adzuka kumenewa ndi anzeruwa? Achina Matemba amene adzuka kumene anzeruwa? Achina Abuduwa, achina Katakwe, achina Richard Mphepo, mukanamiza zimenezo? Lero tu achina Richard Mphepo akukuwuzani 99 kunena kuti ine ndiyenera kunena chilungamo, ndipo munditukwana, ndipo munena, ndipo mutopa. I think panopa mwatopa kale, chifukwa Richard Mphepo apanga endorse Atupere Muluzi kunena kuti tisabise chilungamo, nthawi yatha. This time there is no time. Tiyang'ane maiko anzathu amene akuchita bwino ndi maiko anji. Muona kuti Burkina Faso, takaonani zaka zake, less than that Atupere Muluzi. Atupere Muluzi is almost 47. The youngest leader ku Malawi ndi Atupere Muluzi, the youngest leader ku Burkina Faso ndi Muhammad Traore. Ndi zinthu ngati zimenezo ndi zinthu zomwe tikuyenera kuziyang'anitsitsa. Nanga tikapita ku Ghana, kuliso wachichepere. Nanga tikapita pa Botswana pomwepa, pa ndi friend wake weniweni wa Atupere Muluzi amene wayendera naye limodzi. Ndipo ifeyo Atupere Muluzi atabwera ku Muvi wa Chilungamo anatilongosolera momveka kuti lero linotu ndachita ndikamayenera kupita ku Botswana kukamulumbirisa mzanga weniweni wa pamtima amene wa tinayambira naye limodzi ndale, lero wakulumbiritsidwa ku Malawi. Zimenezo anatiuza ifeyo ku Muvi wa Chilungamo atabwera kudzacheza nafe. Ndipo ananena kunena kuti m'malo mwakuti ndikanapita umeko, ndabwera kudzacheza ndi inuyo. Ife tinamuyamikira kuti inuyo tindi bwana, ndi munthu wodzichepesa, kubwera kudzacheza ndi ana ngati ifeyo, anthu akafalala ngati ifeyo, anthu osadziwika ngati ifeyo, ndi kubwera kudzacheza nafe. Kodi mapresident anje amene angalolere kubwera kukadzacheza ndi ana ngati ifeyo? Ife tinayamikira Honourable Atupere Muluzi kuti ndi munthu yekhayo amene amadzichepesa kwa achinyamata osiyanasiyana. Ndi ife tikupemphani achinyamata nonse, dziwani kuti Atupere Muluzi anatisiyira uthenga kunena kuti nonse achinyamata amene muli ndi maphunziro abwino, anasiya uthenga umene mumvetsetse, ndipo tili ndi marekoda ake. Anasiya uthenga umene kuti achinyamata amene muli ndi maphunziro abwino, ndipangeni support, inenso ndizakupangani support. Ndikangotenga dzikoli, ndithudi ndizayang'ana maphunziro anuwo, ndizawunika maphunziro anuwo kuti muli ndi kuthekera kotani, ndipo muzayendesa nawo limodzi dziko. Ndipo ananena kuti boma ndi boma ndi boma lalikulu lokuti anthu mukhoza kugwirana manja ndi kuyendesa limodzi dzikoli. Ndiye ife tikukupemphani kunena kuti Amalawi, muyang'ane patali, musayang'ane apa. Ngati mene ananenera Malemia wa ku South Africa kunena kuti musamakhale ndi kuyang'ana ngati kwa nkhuku, koma muziyakhala ndi kuyang'ana ngati kwa jirafu. Jirafu imatha kuona patali kwambiri. Nanga inuyo Amalawi mukulephera kuona patali chifukwa chani? Lero lino azichita kukuphunzitsani anthu amayiko akunja kunena kuti kumudzi kwanuko, kumalawi kwanuko, kuli mtsogoleri yemwe ifeyo tikumunjoya ku Africa, amene tikumukala ndiso akumakhalatu pa gulu la azungu, iyeyo ndikumayima ndikumayankhula pa gulu la azungu. Ndipo maposta ambiri mwakhala tikutumiza ma social media, koma Amalawi osazindikira. Timatumiza maposta amene aja cholinga chakuti muziphunzira kena kake, ndipo Amalawi palibe china chonse chomwe mumaphunzira pa Atupere Muluzi. Ziwani kuti ife ndife aja amuvi wa chilungamo, timangonena chimodzimodzi cholinga chakuti mutenge olo musatenge. Ndiye ziwani kuti dzikoli mukadzalephera kumvotera Mukamuvotera Atupere Muluzi, ife tizinena mobwereza kuti Atupere Muluzi next election sadzapanga kampeni, muzamuvotera ali kunyumba kwake. Munali ndi ine Comrade Matemba kuchokera kuno ku Muvi wa Chilungamo. Timangowunikira chilungamo ndikukhala pansi. Ziwani kuti ine dzina lina ndi Khuma Garaf Chandro Barut, pacha pache pacha afana mwakoma nonse.